tabarade marohatta asamar saur hita tutuhatta maredde mahita nomor 112 ayat sada satu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi perbadia, natu mapalangi dot tanoon. Amen.
Disuruh debata do anak nagabe pardengganan taringok tudo satta. Hamu aliak kadongan molosongoni dihawolongi debata hita. Ikut do hita masih hawolongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, amanami na di Banua Gijang, mau liate marohanami tuho, ala dilehon ho anak muna sasadai, tuhami jala sipalua ho hami sian gongkoman ni sibolis. Hupangido hami tuho, sayramoti hami di bagasan hatam, asamargogo hami, juppa masa hasusado hagogotan. Say sesama dosa nami, dot pangalosion nami dihatam na badiai. Say perbadiai marohan nami marhite-hite toddim, jala pamasuk hami Tuhan oluan sogot, asa pujion nami ho, disiro disaleleng nileleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari mahita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion ima patik patoluhon dot lapatanna. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona do sogot akana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni ondo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran, narwa, manang mangasi marhite-hite guarni debata, ay natar sosak, dohot ditangiang dohot, dipuji-pujiat do si dohonon guarni debata. Ido saatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Tuhan debata, saya pergogo imahami, mangulaon na hobar tupatikmi. Amin. Kor lansia.
Marede Mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa, dihami halak na dangol on, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami, akka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami, diasini roham, alai asa hot rohanami marhapor siaon, lago manggotapon nasa dosa dohot roha pertibion, asa hupasaat hami diri nami tuho, gabe pelian na mangolu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songonodo hatani Jahoba. Unang ho mabiar ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujou goarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Marede Mahita.
hatani debata turku epistel minggu sadarion imana tersurat sian pesalmen 42 ayat 1 ayat 12 marsikap soring mahita maja edde sipodaun sian akka anak nisikora Mawas do todiku di debata na mangului adiga petol khas ahu asa huida bohini debata molo sapala marningot ahu disi jadi usema hu hilala rohaku di bagasan nauduri ahu najolo rapdot akan atorop manopot bagas di debata hut mersuara olop-olop dot puji-pujian rabdot akan alau marari raya tukido rohaku di bagasan dibahen i marningot doau di hos sian luat martopihon Jordan dot sian Hermon sian dolok misar alai di berbaga-baga Jahoba do asini rohana Aryan borngin pesai mamuji jala martangyang doau tu debatani hanguluaku nungamago puhian holi-holiku lam di sai akamusuku doahu ai di perdadati nasida do ganup ari maddok tuau di dia do debatam ido saatna mertua do natu mangihon hatani debata jala na opeopsa amin mari mahita taha tidak ko maha porsiaw tai songon hina tidak kon ni dongatta saha porsiaw di sadok portibion rak mahita medok au porsia di debata Jahoba
ido ama perguguna so hatudosan nato mapalangi do tano au persea Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasadai imana ditumbun si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang so habubuan ido tu hatta nato maun na bernit di pangumunan silatus nama tetap pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano toru dung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hundur tu siamun debata Jehovah amanai tergogona suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namati au porsea ditondi perbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do dihasesaan di dosa do dihatai nama dok mulak mangulu do sogot daing ning halak mangate do ningahuluan na sora suda amin kur ama huria
Tabigima titing di huriata. Salom dihita saluna. Tabigima titing na maragam di HKBP Cinta Damai. Minggu Parjolo Dung Trinitatis 22 Juni 2025. Na Parjolo guar minggu dohot topik ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu Parjolo Dung Trinitatis. Hasitolu sadaan ni debata dohot topik ni minggu di taluhot Yesus to di najahat. Napaduahon Parguru Malua. Hobar tu program ni Parguru Malua di Huriata. Di Patupa Huriata do retreat ni Parguru Malua di tahun ajaran 2024-2025. Ima di hari Kamis 27 Juni 2025. Maringanan di Paropo Silalahi. Nani uluhon ni Pangula Nago Tiki. Tatangnya koma asa denggan mardalan ulaoni. Di hari Minggu Nanaeng Ro 20 Juni 2025 di Patupado ujian tulisan holat tuaka Parguru. Ima dipukul 14 WIB dohot ujian lisan Parguru rap dohot natoras. Ima pukul 16.30 manang 1.5 pinangido matu akan natoras di Parguru asa marsitutu manosowi akayana kota madohoti retreat dohot ujiani. Napatoluhon padidion nabadia. Di hari Minggu 6 Juli 2025 Patupaon di Huriata do padidion tu poso-poso dohot dana naso tardidi dope. Tu aka amanami inanami nanaeng mamboan yanakon tu padidion nabadiai asa di pasahat ma surat pengantar sian situa sektor nabe. Fotokopi akte lahir dohot fotokopi kartu keluarga. Jala ruas nasian luar ni HKBP Cinta Damai asa mabuan surat parhuriaon sian huria habor hatanna paling lambat hari Jumat tanggal 4 Juli 2025. Napa 4 ton pertanyaan PGSMD. Di minggu sadarion mamuka sian pukul 15 WIB di Patupa distrik 10 Medan Aceh do pertanyaan persekutuan guru sekolah minggu distrik na maringanan di HKBP Sidorame Jalan Dorowati Lorong Gareja nomor 35 Medan. Alani borhat do guru-guru sekolah minggu lao madohoti partangyangan napalimahon ibadah padang punguan kor inabeta. Di hari Rabu tanggal 25 Juni 2025 Patupa ibadah padang do punguan kor inabeta di Taman Garista Sunggal nani uluhon ni Pangula nago tiki. Tuhat taman nama masu-masu ibadah padangi songoni nang di pardalanan. Na ponopon na sorang. Na di hari Senin 16 Juni 2025 di basa-basahot tuhat tado sahalak dakdanak boru di keluarga ni Amatta Eko Abde Saputra Situmeang Inata Nopita Sari Borugultom ruas sian sektor sada hipasdo dadanaki nasorangi songoni nang natorasna napa pituhon ruas namoding. Nah di hari Minggu 15 Juni 2025 nunga marujungolu Amata situa manaris yahaan na hinabaluhon ni Inata sorta boru situmorang ruas yang sektor 12 tutup umur 68 tahun tuhatama na mangapuli keluarga na ditinggalhon na pawaluhon sumbangan altar bunga altar di minggu sadarion ima sian seksi paropuan HKBP Cinta Damai Molyatema di Pasahat Huriata tuna menyumbang bunga altar.
Napa siahon parhalado ruas namar sahid dohot pemulihan. Naparjolo Erni Damayanti Boru Hutapea perawatan di Rumah Sakit Hermina Sektor Sada. Napaduahon Deni Rusmaida Boru Simajuntak perawatan di Rumah Sakit Adpen Sektor Sada. Napatoluhon Mintaria Boru Haryanja perawatan di Rumah Sakit Adpen Sektor Sia. Napa Opaton Ria Kosti Boru Siagian Opung Martin perawatan di Rumah Sakit Royal Prima Sektor 10. Napa 10-on selamat ulang tahun. Sude perhalado do ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbagasot tuhamu saluhut perhalado dohot ruas ni Huria mulai tanggal 16 Juni 2025 sahatu tanggal 22 Juni 2025 sadarion. Sai diramoti tuhata mahamu dilehon gajang ni umur jala tuhata ma nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardayingon di akka ulamuna. Torop namar ulang tahun 47 halak naparjolo ma inang pinna siahaan umur 81 tahun sektor sada napa 47 Anora Harmoni Glory Pasaribu umur 5 tahun sektor sada. Sai diramoti tuhata mahamu dilehon gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu di akka ulamuna. Hata ni tuhata namadok di Psalmen 10 ayat 12. Sai parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabi sukhami. Songoni matik ting dihita di minggu ta sadarion maulia tema di Tuhan maulia tema dihita saluhutna. Maret di mahita.
tedo pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta pinasaha matuhamu saluhutna selama hari Minggu mari ta saluhutna. Horas madihita. Hatani debata turpuk jamita di minggu tasadarion di minggu parjolo dung Trinitatis 22 Juni 2025 di enesian Lukas bidu welu ayat 26 sahat tutulu sia. Lukas bidu welu ayat 26 sahat tutulu sia. Hujahaon marita saluhutna payu itu manami ma di bagasan rohamu nabi. Marlayar nasida tuluat gadara todokon niluat Galilea. Asa dung terdarat ibana dapat sama sadahala isini hutai partod dinahodar. Nunganani aleleng na dang olo be marabit. Jaladang olo mian dijabu dia kaparbada do ibana. Alay di sidi ida Jesus mangaguhi ibana manukap di jolona jalagogo maswara na madok marhua hotuau Jesus anak ni debatana sutibul huelek-elek maho unang au arsahi adi dokko Jesus do tod dinahodari ruar sia jolmai nunga jot disoroi ibana gabi dirate jala dibeyak kon hala ibana lahu mangaramoti alai dirapui tod diido akka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan disuku Jesus ma ibana ai isi guarmu gabi didok ma loksa do guarhu ai torop do tod dina jahat sorang tu ibana laos dielek-elek nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banua toru ale adong ma disidi robieni babi sapunguan nabalga na majapali gabi dipangido asa diluas nasida mamongoti akkai jadi dioloi ma gabi ruar matod dina jahati sia jolmai dibongoti ma akka babi jala merbubur mana sapunguan babi isien rura tu tau laos mate mogap aledung diida akka parmahani nama sai mapurus manasida di bari tahun mai di huta do akka di ladang gabi ruar manasida marnida nong masai didapot ton ma Jesus jadi jupang nasida mahalak na jahati merabit jala marroha hudul di labung patni Jesus jala hata hutan manasida ale akan namar didasai ale akan namar didasai do pabuahon tu nasida pangalahon ni hamamalum nina sinorangan ni akatod dinahodari jadi dielek-elek saluh pangisini luat humali yang gadara ma ibana asa sumurut sian nasida ai biahaton situtudo nasida los bongot tu parau ma ibana laho mulak dielek-elek halak nat tinadikon mitod dina jahati do ibana naing donganan na ibana nian alai di palaho do ibana nin nama muli maho tu jabum pajojor masaluhut nabinah ini de batatu ho jadi laho do ibana di bari tahun ma disadok hutai nasa nabinahen ni Jesus tu ibana ido yang go sahatna hamuna kamang dainang do kadongan na hinaholongan di bagasan to Yesus Kristus atar ngiri-ngiri sedap do trupuk nasa sedaon ala molo husukun adong do tod dinahodar di portibion mungkin maragam do alusta adong do begu bahatok mangalusia ti mungkin maragam alusta adong do setani mungkin maragam alusta ido ubahan jok do di bona pasogi di hutang boy do gaor na sa huta hulan ala ni begu gajang so di boto ahan na gajang aliboy do mati jolma hulan ala ditudu par begu gajang masa dope akka pangulahonon namaralo tu debata naginuhan ni sibolis isarana mangalak pasu-pasu siyan namate alesada na pastia kamanginang digodang niya ka namaralo tu debata sada kunci na boy si piopota
tung so jadi paso buota dirita gabe inganan ni Sibolis. Tung so jadi alani imang alapan iturpuko na kamanginang ikon tauhon do tu dirita parjolo unang bereng donganmu ikon tauhon do tu dirita au mangahon tu diriku hamu mangahon tu dirimu na au hodjo beta tungadong do sian jami taonan non au do HP unang pola bereng toho dong aki do Sibolison dak pola songoni au hodjo tu dirim asa baga isi ni jami taon tongon ma di Gadara, di luat Gadara, adong mahalak nasi dongkopan ni Tod di Nahodar. Digohi Sibolis ibana. Taida do naginohan ni Sibolison na parjolo di parbadad do ibana. Di parbadan. Hirana di pasiding do hubungan ni mana do keluarga na do dongan na dia memisahkan diri, maka orang-orang yang punya hubungan tidak sehat dengan Tuhan dia akan memisahkan dirinya dengan orang lain dan dengan keluarganya. Itu di perbedaan mainganan ni mana jadi wajar do jolma mulutu perbedaan mabiar alaha dong isi madok. Iya, ay kanito, makanahiyaro song ni pasami mangula di san cerita mak adong situasi cerita di san. Ay dua mang, ay kan molo di huta, kurang do jabuni huria nang gereja dipudina kan prabedad do, di huta dah, di kuburan dah. Ay jo do disuan di samping ni jabu biasa di hitaot do na pitoraha magana heado songoni di medanot tong nesida songoni marlatian kor mahalakon adong punguan ni alakon latiak kor dak pola huboto edde naon ali itina adong do hata dang mabiyaraw dang marid di amat tasituaon dang marid de huboto mana huboto memang aman tapi pas mula imana tu jabuna di bolusi bana me kuburan sahalak ni mana jam 12 gabi di sima deho ni mana dang mabiyaraw dung di bolusi bana magati medena habang birit ni mana gati alam memang adong do pangarajumion anggo di parbadado inganan ni kadegu namay mabir namay tatusi gimana perjolo jadi hubungan tidak sehat dengan Tuhan akan menyusahkanmu dengan sesamamu dan dengan keluargamu ingok me nepeduahon didoko do dison dang olo marabit lapatan na sodiboto ila tidak beretika anggo adong do jolma so beretika makatai so diboto ila nong ginohan ni Sibolis namay ingot ti tamay anggo so buido dinggan di parsangapi do kalan nasing na dang dinggan ingot me jadi ikon ingoton mo do halak nong ginohan ni Sibolis tidak punya etika apa-apa nepatuluhon dilokko do dison dibeakot do ibadah dia dirantai tapi rantai itu bisa lepas berarti ada kekuatan yang berbeda halak naginohan ni Tod di Nahodar Sibolisi adong do kekuatan yang berbeda lebih semangat do ibana laho merusak daripada memperbaiki anggoneng merusak ono marsada don muluboy sudi do rasukan na ali anggo laho padimut-dimutton saya namanya jalan apa paton identitasnya berubah anggo bahasa asli naon bawa ale didokom magwarna siloksa legion torop toddi baik kamu jo untuk merusak orang dia bisa merubah namanya
Dia bisa merubah karakterna. Da songoni si patah hita jolmaon, asa dapat ta informasi sian jolma, so diboto dongan menang sodongan on, dialak mahata sianon, tenang maho, dongan muduau, dibigi mahata sianon, HP di son, botoho dah, ngamak kata yau dosan, kubiki di, holak kodo di patah hata ida, mekel hamu, toho deh, itu, holak kodo patah hata ida, jadi identitas bisa berubah semua. Alai dung Jepang medo Yesus, Odma, jadi dia punya kekuatan yang berbeda ketika di dalam dunia. Alai dung Jepang do Yesus do koni mana? Marhua mahoro, manukap di mana manukap? Marhua horo, anak nina tumibul, marhua mahoro. Ngapain kau datang? Unang arsahiyau. Di boto si bolisido, gumogo do Yesus, martibak kon gugona. Alania manginang, molokolan mamboto do hita taringot tu Yesus, todina hodaripe, di boto do Yesus. Ingot tamu dah, molokolan mamboto hita, dangadong haporseaon, todina hodaripe, di boto do Yesus. Itu maka do di Matius 7:20 sada. Dang sudena menjogo warhu Tuhan, bongot Tuhan rajaun di debata. Enggak semua yang manggil itu. Itu yang ngotot. Itu makanya saya udah kodok semarasing do halak Kristen, do halak na Persea. Adong do halak Kristen enamang mulahon nalau tu tu. Unang sipem. Adong do kan? Aina mudum doamu. Adong do halak Kristen ena lau tu dope. Adong do dah. Adong songon naheu cerita honi akarues suna disani natiki kofiti. Disuruh mangalang tolor, disuruh mangalop palomang. Adong ninna di sande tu pabueho nakana pistar. Halak Kristen dope. Par minggu dope. Ale halak na Persea tungso jadi bana merdua roha, tak mungkin itu. Ala holan diha Persea ibana do Yesus sih. Adong do na merde tu di son. Si pemuda ngin nahamu lo dong, mebiar hamu mangalusi. Adong do bisa ena merde tu. Daong do da tegas hamu mangalusun mebiar hamu. Sarinai husukun, adong do na merde tu di son, manang adong do na gabide tu di son, daong kan, daong tegas, mana pala mabiyar hamu daong, ay pertanggung jawaban ni imat doi, tutuhatta, ido, unang pala mabiyar hamu, ano ko na RPP, daong tegas na lusya, daong amang, ido, ala ni ido, dung dibotor ro Jesus. Dipangido halaki maneng dipamate ma tod dina hodaron. Ale aha ma didoko kalaki. Tu dia ma dipangido. Tu dia. Hah? Ana sujahamu do. Berek kamu do tu dia dipangido. Dang pola mebir hamu mandoki inang. Ala didoko do tupungan ni baby gay mebir hamu. Ya udah memang surat-surat lah tu baby do pas do. Ali mulu gabe makelai do salah. Itu dah. Dapola buat tu punguan ni babi. Dang adong bibelo mandok pinahan. Punguan ni babi. Itu. Punguan ni babi. Buah satu si. Asa dapat tidak persejarah dah. Buah satu si. Buah sedang tu pohon. Buah di paloas. Nah perjolo di tradisi ni Hajahudion. Ramun do bebion, ramun, Yahudi dah, ramun. Alani ido dipepida matod dinahodaron roh jahat ini masuk ke tempat yang najis. Inganan na doisi na ramun, etod dinahodari ramun do, tu inganan ini ma dipamasuk. Na peduahon, akababiope pinahanon makhluk hidup.
Jadi Yesus memberi wadah kepada roh jahat, membuktikan kepada orang banyak dan kepada kita betapa menghancurkannya roh jahat itu dalam kehidupan makhluk hidup, dalam kehidupan manusia. Ay tabo-tabo do akapinahani mangan di japalani di robiani. Hape dung masuk matod di nahodari maruha mahalaki. Bubur mati laus semoga. Bayangkan kita manginang, itulah kerusakan orang yang kena roh jahat. Ima. Mentalnya, psikologisnya rusak. Ima. Rusak. Alanido di edisi do dilean. Itu Yesus mau membuktikan roh jahat betul-betul merusak amangina. Merusak. Nakina perjolo di dokod do naramun. Ala tradisi Yahudi naramun do inganan ni akka pinahanon bebion. Na peduahon merusak. Gitu. Ala yang go dialang dang pola boha. Asing. Mekel hamu. Todo dokod dah. Yahudi do mandokon. Inganan ni ramun. Buasa ramun ido. Naramudo. Ale ang gunueng da pola masalah, alak kamu. Ale diatan. Ido. Olo doa mga lang sasang. Ido. Jadi mulai siaran mga lang sasang doa mo. Daun kan. Olo doa mga lang BPK. Ido kan, ido. Babi goreng olo do kan. Tabu do kan. Ido tabu do. Alania kamanginang siani maidaotang ternyata gumogodo debata. Gumogodo Yesus. Kalaupun para roh jahat itu berkuasa, seperti berkuasa, dia tidak maha kuasa. Kalaupun roh jahat itu seakan-akan lebih hebat, dia tidak melebihi kehebatan dari Tuhan. Karena dia pun mengakui. Alani aha masih kapta. Aha masih kaptan waing, sikap. Adong dua. Na parjolo halak na sinongko panton di nahodar roh jahat pasti 100% manulak naringgan. Ida hamudo molo taja di Matius pinahani hiradong do 2000 pinahan. Dung diboto parmahan niya ke bebi parmahan ni bebi ido marmatiad dos di bebi na kapinahan na di palau na sida do Jesus. Beko kamu jo ngadi pamalum col masada ngadi pamalum ale-alana mabiar do marmatian muse ak kapinahan naon ak bebi naon di palau ma Jesus 2000 puang. Saya diharga ni pinahan nuang nang, tamang. Unang mekel hamu. Saya diharga ni pinahan nuang. Akama pungana mahuria. Saya diharga pinahan. Hamu do na jojok maneat. Maneket. Saya diharga ni pinahan nuang akamang. Udang holan di boto mangalang. Saya diharga na. Ang gumangan nomor saya deh hitahun. Timbang hosa apa timbang hosa? Dokon matulu juta, saya me 3 juta, dokon matulu juta, lu jahita. Itu. Memang si tahu mangan do hitaon, ang gumangetok kepeng mal do. Si 3 juta. Molo 2000 pinahani, hayu 3 juta, saya dia mak. Beratusan hampir miliaran mungkin. Rugi do kan? Rugi do. Molo hamu do napunasi enak punasa pinahani. Muruk do hamu tu Yesus. Molo hamu napunasa pinahani. Muruk do hamu tu Yesus. Daong, itu dah ala Yesus do mana dah. Coba au. Baik kok kamu jo. Halak na digadara dan gak belas rohana. Mulia tema Tuhan dung roho melum do namar sahiton. Aleaha gabi di palau do Yesuson.
di Palau, ala boha, mabiar, martaba musay akap pinahan naon, akap ahat paranon, mati musay gabi rugi hami. Maka nangyado di Sukadono songoni. Ay rata-rata ruas na per Sukadono parpinado. Makana di Jabunami tiki anggur na luar biasa do ganuk pegi. Asing mekela mo todo ng rokod dadang nag gaitu. Ebelegi amo kaparpinan di botohamu pasti. Alana hampir di pudi ni gereja memang parpinado, hampir rata-rata parpinado sudi ruas nami. Tiki di Sukadono. Jala muluganuk manugut binuka sudi jedelai hirana ngagabi somal liba mga agoy. Ngagabi somal para jolo-jolo do. Ale alana hampir 2 tahun lebih bedisi nga atar somal nama ngagabi terbiasa nama iba manganggo na si songo-songo ni. Masa-masa ini pinahan. Tiki marmatean makapinahanon. Be sanga do ruas nami muru sa tonga dang marminggo. Bah asing muru ruas nami yon ahana masa. Tinopok maon tu Jebu Nabi happy sarupa do sudi holsona mati pinahan nami amang. Ayo surai 3 juta hali 10 nga 30 juta mang. Au sudah manguluhian huleked do tuhamu sada ina rohaku molo kan naeng do pekan gitu iya marsak logis duit logis hajol maut do pe beko kamu jo tumagot do si 2000 pinahanon martibak kol sada na melua iyo onma alani ikon hati-hati do mangina manat hita akan na manulak na denggan nang senonggo panton dina hodar name atong ahama kerasukan ton dina hodar masa kini amanginang baru hutonton do di piga-piga arion adong do film guarna Devil's Advocate. Ini pengacara yang cukup terkenal, kemudian dia sangat berambisius untuk menang. Kemudian ada orang, ini dulu Keanu Reeves dan Al Pacino, kalau orang-orang tahu tahun 90-an ini orang-orang terkenal. Kemudian hanya karena dia diberikan popularitas, diberikan harta, tertarik, pindah dia dari kotanya ke New York. Padahal ibunya, dia adalah keluarga pendeta, ibunya juga orang yang aktif di gereja. Tapi karena popularitas itu dia pergi ke sana. Diberikan kemudian perempuan, makin terjerumus. Hingga pada akhirnya kekayaan, kehormatan perempuan lain itu menjauhkannya dari istrinya. Gabi riti mainat tanah. Gabi membunuh diri. Ujung na sadar may mana pajupang may mana do nama buan ni mana. Dirokon nama buan ni mana omma. Tohodo, audo sibolis. Dia berubah-ubah menjadi setiap orang untuk merasuki pengacara ini. Merasuki yang jahat ini. Dikasihlah popularitas, dikasih perempuan, dikasih harta. Hingga keluarganya pun hilang. Hingga ada satu kalimat Al Pacino yang paling terkenal dalam kalimat itu, dia bilang seperti ini. Aku hanya memberi jalan. Si Bolison mandok sama nih. Aku hanya memberi jalan. Kau bisa bebas pergi kapanpun. Tapi kau memilih untuk tinggal. Butamu udah masuk nama ngenangkan? Dok si polisi dong. Hupa itu do dalan. Kau kasih jalan. Odo jalan lau tudo say maupi. Bodoh lau boi. Kapanpun engkau bisa pergi. Tapi engkau lebih memilih tinggal dalam dosa itu. Alania kamanginang ikon mana do hitang. Dia kena masa di hitang.
kerasukan roh jahat nuang tordina hodar di masa kini songoni do dingot tamu do na diunjuni Yesus diunjuni sibolis Yesus di Matius 4 mulut tutu do hode bata bau bama batuon gabe roti si panganon do kan si panganon berek kamu dabui marbada jolma alani si panganon tohoro molo hurang do si panganon di pesta muruk do kamu hah? Muruk do kamu manang diurui kamu do tupak muna dengan serius do waduh muruk do manang diurui muna do tupak muna enggak dapat makan kita kurangilah tumpak itu ada bui jol mamarbeda ribu olalana si panganon da alani si pangan dotong godang jol manamar salisi maka iblis tahu amanginang di boto si bolisido apa yang paling dekat dengan manusia makanan langsung kena dengan kehidupannya maka banyak orang karena persoalan makanan ribut dungi di dok mamuse tibukon badirim tutoru dungi suruh masru-suruani mengangkat to ninna kekuatan dia manginang huaso ali do konjus maunang ujuni Tuhanmu huaso dia manginang kekuatan orang yang kemudian merasa paling kuat di dunia ini merasa paling hebat itu pun sudah kerasukan itu juga salah hati-hati mulu marsiedu gogo pe hodang dong lapatanda dengar dong marsiedu keras pe dengar dong itu marsiedu keras be nggak ada itu yang terakhir hasangapon ay dok si polisi molo olo ho marsombe tueu sudi portibion huleo ari dok ko jis mamuse unang ujuni Tuhanmu wa suamay nang sangap kehormatan isina solo dipersangapi terlungu ya kena itu mulubo ini yang dipersangapi masudi ali ulu do hita mempersangapi akan asing siapa yang nggak mau dihormati yang manginang kehormatan ini yang paling penting tapi itu bisa saja membuat rusak maka roh jahat amanginang bisa menghancurkan bisa itu masa kini amanginang ini masa kini si Saul di sana Samuel 2 Samuel mana sana Samuel si Saul lau do tod dini ribata songgop do tod dina hodar ala boha dung monang terus paporangani dungi dokko ni mana mak alan yau gogokku jahamu songgop ton dina hodar gebi dokko jis mak dang dewata mak dang lomo berohaku to dini dibata mian di bagasa si Saul maka radang si Saul pajoncok ko ni daw alan yau daw hati-hati maka boy do di gereja dong ton dina hodar anda mau dua boy dong boy do dah macam contohnya saya ada boy do rak martangi yang jolma di saya ada gereja ali boy do marsi hosoman di si rak martangi yang do rak martangi yang rak mar minggu do rak mar minggu ali di sido masih hosoman di situ masih pahata-hataan. Itu. Apalagi misalnya mau lodang dengan hubungan nak. Baga kian korni halakon, tapi nakin hutangnya kon roaman yang korni halakon. Enak kan. Boy itu semua nih. Boy. Godang doa ke persoalan semua nih. Jadi sotong diri pohamu do iblis 24 jam per 7 hari itu terus sama kita dan itu yang lebih dekat. Iya. Padahal ikut di padahal dosu hati-hati. Itu dah. Godang do jalani si buri sama nginang pilihan, bodoh pilihan. Hea do hamu menukar
manuhor bombon asa dong tukar ni peden muna. Hah? Manuhor bombon hamu. Asa dong pelian muna berbagi-bagi pelian on. Hea do. Adong don waing songan di song. Hah? Adong. Biasa jujur do songan ni deba mulwa. Pebelgahu on gabi pelian. Lahu maun tu. Jolo manuhor bombon asabui di kotak-kotak 2000 asabui tonglakan nasing na gitu. Dana to na huboto song idak kuboto akan itu perong dosong ni adong ingok dah sama nurok konakin di Jolo unang dok kondonganmu horo adong do ido huberang do bohina saya deh ido Ido bain makana urok ko na manginang, hati-hati. Jelas dua manginang. Todi ni debata, parbu ini todi dok Galatia. Kasih, sukacita, damai, sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, penguasaan. Ido udah katakan, di luar ni pahito dinahudar. Dan mungkin todi ni debata manogu-nogu homar beda. Dan mungkin ni. Dan mungkin tondini bata menugu-nugu homar musuh. Dan mungkin tondini di bata menugu ho pahata-hata jolma. Dan mungkin itu tidak mungkin. Alani imanat. Palau sudi, palau. Teluhon. Itu makanya siadong do jolma kan. Unang conok-conok. Lagi sibuli sonau. Enggak. Nang conok lagi si bodi sonau na ina rohak kumabuha may si bodi son alo hisabi alo unang pangasahon tabuka mazo buku endeta 227 ayat 4 tolong dulu Pak Teo Pak Ocha Pak tunggu dulu Pak Birria tokin jodah Pak keluar jo Pak Ocha Pak Teo 227 ayat 4 ayat 5 ngabe berengon mo manginang ayat kondisi rapon hodo au mangalo dosa dohot hisap 5 rapoko do mangalo ninna alana galido pamatang ni solmaon gir do ni antot di ale galedo iya daging disido alani raponiba do hita mangalo. Tedil maju si ayat sada do ayat 5. Bayan Pak Ber. Ayat sada Pak Teo. Ai sumuru do pangago anggo hodo dilabuki. Hidup peop. Alani moloso Tuhani do namian dilabung na tingok ma tod dinahodari manamian. Makana auhon tu dirim, auhon tu dirita parjolo.
Mulu godang hita misalnya akasalat ta pahata-hata mampeneja perbeda dokan berarti hita gabi dang Yesusi namian di hita dang Tuhanina di labung ta pangagui do perjoi labung ta. Di boto hamu do berita na viral piga-piga minggu na salpo amat tei pamatehon. Oh di boto hamu do HP itu luar biasa hamu ba. Memang ngulo si mate-mate di boto hamu do sudah berita itu. Hidu itu. Dah pola tong dah iba pas di ba. Amat tei pamateo inat tei. Di dia manginang di Medan. Makan Holland di boto hamu do informasi dan di boto hamu di dia inganan na. Memang. Berek kita mamanginang luar biasa ini sandiwaraon. Boy do hudo kontelu do artis Indosiar. Telu do pangandung do cintaku. Toh kan do kan. Berek kamu do video na. Cintaku, sayakku. Asudi madisi. Itu. Happy boy do di pamate ibana inatay holan alania dong do pangalakup nasing selingkuhan na. Adong do disi. HP malo musay mana di pamasok ibana musay diri na tu guni HP tarboto ma alani manat mamuda jaga dirimu jaga molo so Tuhani do namian di bagasan ngulum kebisong yun tong ujung nanon ay ido guar nadang diargahon asini roha manginang si polisi naman namian di bagasan holan alani hagiot na hisap na di pamati nat tanah di pamati ya ay tiyak kamang burju-burju mahamuda asing tiyak kamang ate burju-burju mate to burju doa mukan itu song nere gua lako mangalun sih burju-burju mahamuda gitu tiyak kainang burju-burju mah iya to emang saya itu di burju mau lona nepedon jana parpudi Odo na paling penting. Tod di nabedia di bata manugu hita pajojorhon na binahin di bata. Bego kamu jo manginang nahona tod di nahoda nakin dung malum gabi dok koni mana mak neng ihutonokku ho Tuhan. Neng ihutonokku. Udah dia sudah berubah. Dunia hidup ko Yesus. Daong. Muli maho pajojor matu isini bagasmu na binahen ni debata itu makana buku deta 5 sadawelu ayat 2 olah hata-hatana Pak Teo pauca 5 sadawelu 2 asai boto hamu do odoh ya do kosonon orang baik punya masa lalu orang jahat punya masa depan jadi sutun diri puhamu do da jahat sedang bimuba boy asal olo ibadah. Orang baik pun punya masa lalu amanginang yang jahat. Nang awon nadao najolo dinaholom liluaw. Najolo lilu dohi. Lilu. Odo. Naton dinahodaron. Ale ahamusi udut na Pak Teo. Pauca. Udut na. Selanjutnya. Ale sondang ni tuhaku. Mambuan mula kau. Najolo lilu doa. Ale sonar dibuat mula do. Nang awon nadaw na jolo dinaholom liluaw ay dokon alay son dang ni tuhaku domamboan mulaka tapagala tapa tiur dalani ay torop do penalilu say hatop mamu ima pagala palitom si hatop mamula akan nalilui bayako kamu cuma manginang si bolisi dia kuibana do
hodo anak nina tumibul. Dungina honaon mula mengyutod debata. Molo Sibolis sudah mengakui. Yang kena sudah mengakui. Ragu dopeho dihuasoni debata? Ragu dopeho amanginang? Dia porsieho bedope gogoni portibion? Dia porsieho dope Sibolisi? Portibion? Gari Sibolisi mengakui hodo anak ina tumimbul, dia mengakui kekuatan Tuhan. Masa kita mengakui lagi dia? Alani ija moton, polin maho marhapor seaon. Polin. Matius 10 onom ayat 20 onom. Tung aha malabana sude diomo jolmai portibion anggomago do todina. Diomo ho sudia manginang, taomo do sudi. Alimago do todim, darong lapatanna. Alani saya masihol maho pajupang do tuhata. Songon episteli, songon pakalunguton ni ursa di guluan. Na mauas, saya mauas mahita pajupang do debata. Saya solho ma parsaurata do ibana. Saya masihol ma. Saya masihol maho marminggu pajupang do debata. Saya masihol maho martangiang. Itu. Masih holma. Amanginang, arong suku-suku kusongonon. Au sura nuaing dan nuaing. Tok kini habis macam ini tahun saya berhamuda, saya tahu gitu, saya bersabar. Parpui namon. Au sura sudi sonari tahun na pungu di son. Di leon 100 juta bi. Sede. Marminggu dohau manang mardelani dohamu. Dang jujur be, 100 juta be saya daun. Marminggu dohau manang mardelani. Serius ma. Marminggu dohau manang mardelani do. Jujur be ma. Jolo marminggu amang baru mardelani. Ale kadang boy gabusata manginangkan, boy do gabusata. Kita nggak bisa bohongi, au surada 100 jutai, mungkin tarokon Tuhan. Mangatu si mau. Dak ke mardeleni hami. Apalah holan hari Minggon maizin hami Tuhan. Nah. Maka laki husukun. Mardeleni do manang marminggu. Supaya mardeleni hari Minggu dah. Saya masih hol mau pajupang do debata. Saya masih hol mau marminggu. Saya masih hol mau pertangyangan. Saya masih hol ma. Laus disima pajojoron mu pemain di debata. Ikon pajojoron mu do pemain di debata manginang. Pajojor pabuat tudungan mi burjudo Tuhani. Burjudo Tuhani. Tuk pemarsai tahu burjudo Tuhani. Di pasu-pasu do sudia akapoparakku. Ati kaim amang inang lansia. Iko gak bisa tidangi do ngulum. Aka amangin ang natutu aku di son. Pabuwa. Tung marsahi peau. Burujudo Tuhani. Di pasu-pasu do sudi paparaku. Amin. Ido dah. Iko nido tong. So endimunai parbue hau anggur. Ido tayo nakendimuna. Ido. Iko nido tong. Pajojor manabinahin ni debata di bagasan ngulum. Pilit maibana. Gebiraji tong-tong. Unang oloy na asing. Unang. Mula dong Jepang muzolma na mamben bada, mamben parmusuon, ingok ma, nang songgup nama tod dinahudar disi. Alesada si peopon mua manginang. Kita sudah napungu di son. Dang gumogo tod dinahudari. Mian di jolmai. Gumogo do tuhatai. Sian saluhu nakatodi di portibion. Ido si peoponmu. Alani hati dakon maibana. Peop ma saluhut na di padalanan ni ngolum. Hujungi macam mi tahun. Terbuka maju buku endeta 470 saya ayat tolu. 470 saya ayat tolu. Tolong Pak Teo Paulca 4 saya ayat tolu. Pak Beri. 4 saya.
tangiang mahita. Hodo hupilit kami Tuhan na mga rajaing roha ng pikiran nami. Dang nasing. Ala sa luhut na di portibion tarlumobi elaila ni sibulis hulan mabahin hami to hayasiga. Gabi siga parsauran nami dohot dongan nami. Siga huria nami. Siga keluarga nami. Mulut say huloy hami do hisap nami. Hagiot nami. Duhot mangihuton tahi-tahi ni sibulis. Ajari hami Tuhan. Lahu manulak. Sa duhut na tod di nahodari. Ay nung nga ditaluho kotod di na jahati. Apala na sida mga kuhon makatidak kon hagugoon mi. Songoni manak kami. Ajari hami Tuhan. Gabi sibuan pelito. Dada laho lampay topon. Ale laho pagalakod do. Dada laho pamatehon sodangi. Ale laho manodangi dong ulu nami. Ajari hami Tuhan. Mabuani. Jala mambahik ko. Gabi raja di tonga-tonga ni ngulu nami. Pasu-pasu akka ruas mo Tuhan do akka parhaladum na dong dihakabi picita damion. Do akka simpatisan. Dilas ni roha do arasa ni roha motoktong na mga ramo tiyak ka manami na namin trabayan na sida mga lugaw ng padalaningon na sida hobar tulong mo ni roham. Diyak katangiang sita-sita pangiduan ni ama namin na namion homa na patulutso ni hobar tulong mo ni roham. Diyak kaya na kon nami pinopar nami. Natongon di bagasan parsikulaan, parkrejuan, perkuliahan. Humatoktong na mga lumbisok hapistaran na siyo koy siyoloya jarjalabiar midaho. Dia ka na mga luluy si rokap mitodi managang pasu-pasu parian akon itong-itong ani keluarga na sida ng mga luluy parkarejuan peli Tuhan na basa pasu-pasu patulus mapangiduan na sida ditikin na binuhul mo to na sida lehon pakirimon na mangulo. Dia karuas mo natongon di bagasan parsahiton napiak di podoman na di jabu di rumah sakit dohot ra mukirap dohot hami di garijaun songgop parsahiton di pamatang na saya mulia kulak ikot rumah sakit merubat pos dorohanami Tuhan patuguon mu dorohana sida lihun haguguon tu sida Tuhan mangalon nasa parsahitoni si harma penei na sida Tuhan margogo angget boy but-buton mu salud na parsahiton sian pamatang na wingot hami do ruas ni huriam na tongon di bagasan habok ni roha keluarga besar siahaan inanami burus itu morang natongon nunga jumo dia lapo amanami naposom amang situ ambanaris siahaan apuli saluhut na keluarga songon pangapulionmu di bangsomi Tuhan leon hagugoon pargugoy inanami iyo pungene kedo sudik ko keluarga nang akapoparan na Tuhan margogo mangadopion saluhut na Tuhan Jehovah di bata amanami pasu-pasu makan na marulang tahun hetu tubuh nang pardongan saripeyon di bagasan sa mingguon marlas ni rohama salu nak keruas doa kaparhaladum Tuhan laho mandok mauliate di saluhut na akangulu na pinasaha mutu nesida jala lang matoras menesida di hapor siyaw nang akad di pabayaran nesida Tuhan Jehovah di bata manami hubwa kami di bagasan tangiang saluhut na program itong atongan ni huriam pasu-pasu manang punguan inabeta na naing borhat marsaka patupahon ibadah padang nang pargur melua na naing patupahon retreat di silalahi nang mangarari tu ujian nesida pasu-pasu saluhut na Tuhan dinggan mardalan pasu-pasu huriamon rues sudedo tami akka perheledo dengan kapangula dago tiki Tuhan ajari hami muluadong na marpakurangi ajari hami boy padimundimut ton lam tunadinggan na ajari hami lam marsed mangiahi akan adumenggan ajari hami boy mangorom akan nabuy syoromon nami ajari hami lau pakajongzokon habonaranmu akadinggan ni basam di tonga-tonga ni huriamon asi maroham Tuhan na basa marlau dosa dohami jumulu urasi asa tamahami gabi haboran ni pasum-pasum mauliate Tuhan mangasahon Kristus Jesus Tuhan nami amin. Mari di mahita laus tapasaha mapiliata DP 2 hon.
cong kita saluhut na. Datung magiar hitao ay ikon mo na kita ay nang marimas si Pulisita dakani arani ay nang sahan tapi tuko manalu osa. Tatangyakon mapiliat ta alili batama nami na di Banua Gidjang hodo haluruan ni saluhu silihon-lihon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalamu tadahami godang ni silon lehon mi tu hami asalam girgirami mandok mauliati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana Alia manami na di Banua Gidjang say pinarbedia magawarmu say Roma harajaonmu say saut malomoni roham di banotongaon songon na di Banua Gidjang lehon matuhami saderion hangoluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dusa nidungan na mardosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodin.